Бичасул аварагас нилъеда абунлъул авалалдаго, мискинзабилъун рукӀарал асхӀабзабиги аварагасул заман гъоб. Цинги дун нужеда Дажалидасаги цӀакъ хӀинкъулеб цо жо бугин. Дажалги гуреб. Сундаса хӀинкъун вугев? Нуж бечелъиялда хӀинкъун вуго дун. Мискинлъиялда хӀинкъун гьечӀо, мискинлъиялъ, цинги мискинлъи бигьаяб жо буго, мискинлъиялъ динги цӀунула. Дун нужеда хӀинкъун вуго бечелъиялда, бечелъиялдаги руссун, нужеца дин теялда. Дажжалица диналъе гьабулареб жо гьабизе бугел бечелъиялъ диналъе абулеб жо ккола гьеб. Дажжалидасаги дун нужеда бечелъиялда хӀинкъун вугил абизе кканани, Дажжалица диналъе щиб гьабизе бугеб? Гьелдаса квешаб жо гьабизе буго бечелъиялъ диналъе, хвезабизе буго. Жакъа гьелъ хвезабураб буго гьаб дин.